Yn y fideo yma, dwi'n ddangos i chi sut i ychwanegu cysylltiadau i'ch peth e-bost, okay, so contacts. Be dyn ni angen gwneud ydy clicio ar post, a wedyn cysylltiadau, contacts. Right, cysyllt newydd, new contact, a dwi'n gallu roi unrhyw un dwi eisiau i mewn yn fyma, felly. I ddechrau nawr, na i roi enw fi fy hun, so Owain Hughes. E-bost, dyna ni. Nawr, be allwch chi wneud wedyn ydy ychwanegu'ch ffrindiau. Okay, fe allwch chi ychwanegu'ch ffrindiau, felly i cyfeiriad nhw bydd enw.cyfenw@gwentisgwyl.cymru. Fe rai chi ofyn iddyn nhw. Okay? Ychwanegwch llon llaw ohonyn nhw, 4 neu 5. A be dwi eisiau chi wneud wedyn, please, ydy unwaith mae 4 neu 5 efo chi fyma, dwi eisiau chi gymryd screenshot arall a roi hwnna ar OneNote.